Meditasi lebih cepat mengatasi sesak nafas, batuk, dan pilek. Begini caranya. Yang pertama, Anda harus paham dulu meditasi Reiki Kundalini. Jika belum paham, silakan lihat di website pelatihanreiki.com dan website reikiindonesia.com. Kemudian setelah bisa, Anda posisikan pada posisi meditasi. Boleh duduk seperti ini, boleh bersila, boleh berbaring, boleh berdiri. Kemudian gunakan pernafasan perut. Sambil Anda bernafas dengan pernafasan perut, hadirkan energi Reiki. Anda tarik energi Reiki masuk ke dalam diri Anda, melonggarkan, menyamankan saluran pernafasan Anda. Masukkan ke cakra mahkota, mengalir ke bawah sampai kepada solar plexus. Rasakan semua aliran pernafasan makin sehat, plong, dan lega. Kemudian setelah enteng, setelah nyaman, batuknya berkurang, pileknya lebih adem, lebih enak gitu ya, tidak mengganggu di hidung. Kemudian bangkitkan energi Kundalini untuk sumber daya agar semakin sehat, semakin bagus energinya dan menyembuhkan pernafasan Anda, batuk dan pilek Anda. Anda pompa perineum, Anda pompa tempat Kundalini dengan menarik nafas ya. Pada saat menarik nafas, Anda kencangkan otot perineum. Kemudian hembuskan nafas, kendorkan otot perineum. Kemudian alirkan energinya ke kaki dulu, kemudian alirkan dari cakra dasar naik ke atas dan melancarkan saluran pernafasan, batuk dan pilek Anda menjadi plong, menjadi lega, menjadi berkurang dan semakin sehat. Rasakan baik-baik, kemudian perkuat di seluruh cakra dalam diri Anda. Maka insya Allah pernafasan, batuk dan pilek Anda langsung reda, langsung enak dan Anda plong rasanya. Silakan Anda praktekkan.